Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün avgustnıñ on dörtü, salı künü. Tünevin eki ukrain arbiyi yaralandı, isyancılar ateşni 40 kere açqan edi. Ateş vaqtında Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâlar on bir kere qullanıldı. Novotoshkovsk imayecilerine qarşı cenkçiler ateşni namlu toplardan açtı. Jeleznoye, Severnoye ve Bogdanovkada ağır mina topları qullanıldı. Novozvanovka, Troitskoye, Avdeyevka ve Vodânoye etraflarında 82 millimetrli mayınler patladı. Diger sıñırlarda terrorcılar granataatıcı iri kalibrli qurşunatqıç tanklarğa qarşı raketa komplekslerini qullandı. Azatlıq ya da ölüm. Ukrain ressamcıları Kıyivdeki sergide Kreml mabüsi Oleg Sentsovnıñ açlığı aqqında ikâye etken işlerini taqdim ettiler. O, açlıqnı 93 kün evel ilân etken edi. Sanat erbapları rejissör aqqında resim ve plakatlar yaratmaq içün birleştiler. Rusiyede qanunsız sürette maküm etilgen Sentsov açlığını bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek talabınen tuta. Це картини, які Bu resimler Oleg Sentsovnıñ açlığını tasvir ete. Oña qol tutmaq içün yapıldılar. Bu resimler Rusiye Federatsiyası topraqlarında siyasiy mabüs olaraq açlıq tutqan zamanğa ait. В цьому проєкті прийняли участь ну, Bu leyhada eñ eyi ukrain mütehassısları iştirak etti. Menimce, bu kerçekten bir küçlük narazılıq aktsiyası oldı. Er bir resim adamlarnıñ diqqatını celp etmege tırışa. Bir insan büyük bir sistemağa qarşı çıqtı. Bu tarihiy bir vaqia. справжньою такою акцією. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labınetnagi şeerinde ala. Mayısnıñ 14-ünde Oleg Sentsov bütün siyasiy mabüslerni azat etmek talabınen müddetsiz açlıqnı ilân etti. Memleket prezidenti Donald Trump ABDniñ 2019 mudafaa bücetini imzaladı. Bunıñ aqqında Beyaz evniñ saytında haber etile. Bücette Ukrainağa mudafaa saasında yardım etmek içün 250 million dollar ayırıluvı esapqa alındı. Paralardan 50 million ölüm silâlar çeşitleri içün berilecek. Bunıñ ile paralar kibernetik ücümlarğa qarşı qoruv imkânlarını quvetleştirüvinde, devlet akimiyeti organlarınıñ bilgisayar ağlarınıñ telükesizligini temin etüvinde, Rusiye informatik ve bildirilişme tehnologiyalarından bağlılıq eksiltüvinde qullanılacaq. Bundan ğayrı vesiqada ABD akimiyeti Qara deñizde Ukraina ve Gürcistan iştiraginen arbiy talimleriniñ sıqça keçirilüvinen bağlı suallerni baqacağı aqqında yazıla. Umumen ABDniñ milliy mudafaası içün 716 milliard dollar ayırıldı. Yañı qanun ordu, flot, arbiy ava quvetleri ve deñiziy piyadeniñ arttıruvını közde tuta. Qabaatlav tarafı ABD prezidenti Donald Trump saylav aldı kampaniyasınıñ sabıq başı ve Viktor Yanukoviçniñ tarafdarı olğan Pol Manafortnıñ davası boyunca şaatlarnıñ sorğulanmasını bitirdi. Bunıñ aqqında CNN telekanalı prokuror Greg Andersqa esaslanıp haber etti. 10 kün devamında 27 kişi Manafortnıñ maliyeviy ayın oyunları aqqında şaatlıq etti. Soñki olaraq ABD Maliyeviy nazirliginiñ agenti Pol Ellis şaatlıq etti. Pol Ellis 2011-14 seneleri devamında Manafort çetel memleketlerde olğan esapları aqqında ükümetke bir türlü malümat bermegeni aqqında bildirdi. Manafort davası boyunca mahkeme Aleksandriya şeerindeki federal mahkemesi iyülniñ 31-inde başlandı. O bank ve bergi ayın oyunlarında qabaatlana. Mahsus prokuror Robert Müller bildirgenine köre, Manafort Ukrainada 60 million dollar qazandı, amma resmiy olaraq tek 14 millionnı qayd etti. Kârlarını gizlemek içün üç memlekette 30 esabı bar edi. Ukrainada qaçaq prezident Viktor Yanukoviçni ve Regionlar firqasını mesleat etti. ABDniñ quruğan Bonneville gölünde keçken süratnıñ. Yetmişinci aftası vaqtında ukrain Sergey Malik elektrik mototsiklde yañı dünya rekordını etti. Yarışuvnıñ esas neticelerine köre, E-Omega türlerinde tezlik rekordı saatta 167 noqta 37 kilometr oldı. Dnipro elektrik mototsikl Sergey Malik taqımı tarafında işlep çıqarıldı. Sergey avto-motosport çeşitinde 35 milliy ve dünya rekordını etti. Keçken sene o, Bonnevil gölünde vintaj mototsikller türünde benzinli köçüricisi olğan Dnipronen rekord etken edi. O vaqıt mototsiklni aman saatta 117 kilometrlikke tezleştirgen edi. Invictus Games Ukraina cıyma taqımı idmannıñ ekinci basamağına keçti. Uruşlarda yaralanğan arbiyler içün oktâbr ayında Sidney şeerinde keçecek halqara yarışlarda Invictus Games taqımı Ukrainanı temsil etecek. 15 ukrain altı sport çeşitlerinde iştirak etecek. Bu yeldav, powerlifting, yaynen atuv, yengil atletika ve digerleri. Ukrain sportçıları Invictus Games yarışmalarında ekinci kere iştirak etecek. Keçken sene ukrain cıyma taqımı 17 medal elde etti. Bu sene ise daa da eyi neticelerge irişmek tırışacaqları aqqında idmancıları bildirdi. Birinci toplaşuv iyün ayında olıp keçti. Ekinci toplaşuvda taqımnıñ başı seçilip alındı ve iştirakçiler cedveli tasdıqlanıldı. В юнацтві мав активну спортивну кар'єру. Oğlanlarnen birden añlaşmaq yengil, çünki yaşlıqta sportnen pek faal oğraşa edim. Em de Ukraina Silâlı quvetlerinde hızmet ettim. Er birisi içün qasevet etem, er birisine qol tutam. В цьому році Sport azırlığında bu sene taqım biraz ihtisasiyce, idmanlar biraz intensivce, oquv yükü çoqça ve umumen idmanlarnıñ miqdarı da çoq. 1895 senesi suvğa batqan gemi kiçkene Kleve alman şeeriniñ diqqatqa lâyıq şeyi oldı. Gemini seyir etmek içün ecnebiy memleketlerden turistler kele tafsilâtlıca mühbirlerimiz tarif etecek. Bir baqqanda tahtalar obası, amma kerçekten 123 yıllıq yük gemisidir. Eski gemige baqmaq içün yüzlerce turistler ve Reyn özeni yalısında yerleşken Kleve alman şeeriniñ sakinleri kele. Onıñ yaşından kerçekten ayrettim. Meydanğa çıqqanı ve biz onıñ bir qısmı olsa da, körip olğanımız mühteşemdir. Nasıl balaban edi tasavvur etmek. Onıñ içün mında keldik. Almaniyanıñ eñ büyük Reyn özeni bir qaç afta devamında anomal sıcaqlığı olğanından sebep say oldı. Soñ aylar devamında yağanaqlar tek bir qaç kere oldı. Onıñ içün özen tübünde saqlanıp qalğan gemi köründi. Suvnıñ seviye yükselgeni içün onı köre bildik. Biz yaqın bir yerde yaşaymız, 15 kilometrlikte. Kelip baqmağa, tarihnen biraz tanış olmağa istedik. Yük gemisi 1895 senesi qomşu gemide dinamit patlağanı neticesinde suvğa battı. O vaqıt 16 insan elâk olğan edi. Aleksandr Kulibaba, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.